Marie, gatas. Oh, ba. Gatas na lang, gatas. Ay, Marie. Oh, Marie. Yay! Marie. Uy! Ayaw mo, Marie? Oh, di gatas. Wala na yung problema yan. Dalawa daw. Dalawa. Pwede both. Tapos gatas. Tama yan. Oh, grabe! Ang haga niya pa pinabisa. Magmamature ka na mula ngayon, ha? Ha? Mag-decide ka na sarili mo. Hindi ka na namin tutulungan. Mamili ka, Marie, gatas. Kala mo... Ay, dalawa. Dalawang Marie. Oh, dalawang Marie. Dalawang Marie. Yay! May gatas pa. Pipili ka pa rin.